Political party mate rat chari asong pulo tangte, nangke aki-ik nangke akelok pu chipu pera kelang kepachingbar pon akenangsot pusi BJP asong atum aphan lamthe ningje pon. Lasonsi Langhin constituency kaparlo Jaipong ahavar along APHLC klembangphu Suren Bey lapen arisangho atum pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei along kangni pon along kaningje pon ke BJP rat chari asong mate Team Karbi Anglong atum Jaipong ahavar along non anta mesen kejun alang ave, mesen keso kachelang hospital ave lapen mesen kachelang atovar ave. Lapente Jaipong ahithi arlo along mata tovar kachehelat inghan alang loksi kedong nang lapente ason suri akesung pen loksi kachechak nanglo. Bonta Jaipong ahavar arat atum aphan nangkelang amatsi ave lapen BJP sorkar atum ke Suren Bey ahin pen ningje pon. Lapen kedamtang ahut Jaipong ahavar along lang kethe kanglum ahut sitame lang kanglumle ahemtun atum aphansi BJP atum kerap pajirong pusi Suren Bey pen pherangke amei along BJP asong aphan lamthe arbok pon. Jaipong pen Pradhan Kro report, News 18 Diphu. To lalo pini ladak Jaipong labangso ahithi along neli ahin pen nanglitum press meet mate nanglitum aphan neli nangkachopha pon. Si nanglitum neli ahin pen nangkachopha pon ateng pen nanglitum nanghumri, lasi nanglitum aphan sitame choro parpiklo. Lasi Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan pini arni an develop piklo pusi alanglitum kachepu pon. Te develop piklo pu kachepu pon athe konatlo ante kethek damlongji. Lasi ahokpet si neli ahin pen pudamji, pini arni an ke BJP atum jonghe le alanglitum chipu peace and development piklo pusitame Jaipong, Salavor, Luchin Langso ahavar ke lake Langhin constituency along ke develop ave lake. Athema non langdamang, non amat sitame dak Jaipong ahithi along, hithi along jongsi nangkedunji pulotangte ladak abangke ilitum abangke pechoi akeme kachingthangji aron masi ave. Aron ave adim ke pi apotlo, inghan saide. Hithi adim ilitum kedoji adim along masi, la main town along masi inghan saide pulotangte ilitum konat along ke atok ano ke kachingthur alang. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, CM Tuliram Ronghang nangli dak Jaipong along kevang patai hini kethom lo. Kedamtang apor Jaipong ahavar ladak lang kethe nangkanglum ahut tangka poisa keron kebak nangji aron ateng pen pipe. Lang kanglumle ahem atumsi atangka ta kelong. BJP along keklembom a-workers atumsi atangka ta kelong. Lason pulotangte nanglitum a-ot adur lahenlo ma rat aphan kelang chari neng. Lasi neli ahin pen klardak pen kipudamji pu abangke jonghe le Jaipong arat mate Langhin constituency along kedo prong labangso BJP a-workers atum jonghe le chepindak sitame lake lam kali lake. Si ajat le punon pusitame hala lang kethe ahut sitame labangso tangka alanglitum Team Karbi Anglong pensi Jaipong along ke nangkahumrilo Jaipong ahavar ke. Te labangso Team Karbi Anglong pen pusitame alanglitum chethektekang longlo, labangso tangka mentulo kelong. Lang kanglum kangchir kalang-it. Laso kesung thektik pardet pen manai jonthrok pen aphisi alanglitum tangka masavet ta alanglitum aphan kipi. Ta labangso tangka sitame alanglitum aphan kopilo kipu, labangso beneficiaries kelongvek nangji atum abangke alanglitum abang longle apatta chipi neng, medi patta neng, longle patta jongsi ave pulotangte alanglitum abang tangka longponpe, ahem lang inglum choklo pu aling kali. Lasi kesung kerap pulotangte kopisi lahai a-documents lahai kiri nanglang ma? Kesung ahut pulotangte konatsi lahai kepaklangpon thek lang ma? Lasi lason henlo ma sorkar kechari nangji a-ot. Lasi CM Tuliram Ronghang alangli keklempon a-ot adur lake chokchepik khangjang. Lapen eson neli ahin pen kepaklangponji abangke lapulo, Congress asorkar ahut kecharibom pen Bidya Sing Engleng Diphu LA along pini arni an Congress asorkar dobom pen sitame alangli kengkam nangkachejor ave. Alangli BJP asorkar nangkelutlo pu pen non kopilo nangkacheplangthu, BJP achoi chingchoidun lok pen sitame Jaipong ahavar along pini arni an ketheklong kevang ave, kengkam anta nangchejorje. Te lason henlo ma MLA a-ot adur? Jaipong arat akesung, Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum akesung non kesung thektik apor ahut, kopi apot pini arni an election nanglepo dokdok ahut vote nangkachorek amei nangpado chotchot, kopi apot Bidya Sing Engleng nangli methang chemathatha. Lasi neli ahin pen klardak alam kepudamji pu abangke, nanglitum jongsi peace and development chepudamji pulo tangte, Jaipong ahithi along inghan dongjokplot nangji, dongjokplot nang inghan ahithi jong. Number 2, neli ahin pen kepudamji pu abangke lalo, quality education pu kechepudam. Quality education abangke, neli kepudamji pu abangke lalo, Jaipong along mesen college dak nangputha. Lalo te ne proper education neli puji. Non ateng pulo ne proper education lake quality education kali. Ladak college nangputha, college nangkimtha ladak. Lapen laso dunthu vangthupo. Ko-an lone Langhin constituency arlo Karbi arat atok ano atum kedo atum pini arni an keso kachelangji aphan adim ave. Ladak Langhin pen Jaipong adak kilum arni an ladak keso ke-un-e kachepon. Tovar ebeng Karbi akhei atum dak Jaipong Luchin Langso dak Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum kesung ke-un-e, keso ke-un-e pen tovar ebeng cheponpo, hospital le angko kithi kejang atum dopik. Lapen laso along Salawor, Jaipong up to Salawor ladak 18 kilometers, minimum 12 kilometers bak dolang. La-an kahelo adak alanglitum keso kachelang aphan pejai pensi alanglitum kecharchong pensi kevang nang. Lata konatlo, Jaipong along kali, Langhin hospital si chepon nangji. Te Langhin along si chepon nangji pulo tangte keso kachelang ke kachelang longji ke lake aphi alamlo, tovar ebeng masi lake amek chiplotpo lake. Chilotji lake, reng un-e madu leso keso chepon sita. Lasi neli prapjin pen kipuji pu abangke labangso sorkar. Alanglitum jongsi peace and development kachipu do pulo tangte ahok pulo tangte college nangpinoi, eson abang prapjin pen ladak 30 bedded hospital Jaipong along pini arni an biroi, phakroi, chainong aroi, voroi nangpamandet kopi apotlo. Rikang nangpahupklong kopi apotlo. Lasi neli choningri dam kangtung abangke lahenlo. Nanglitum jongsi peace and development jongsi chipuji pulo tangte Jaipong along 30 bedded hospital nanglitum prapjin pen ladak nangselok noi, nangselam noi, nang repair noi. La pulote nelitum nangchedondunji. Lapen ethe alam abang dothulang. Kedamtang apor Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan, Salawor arat kadokave atum aphan Jaipong an council agari nanglitum nangpilo, kopi apot pini an dodo avevelo. Ajangthu tong nanglitum kepador un-edet ma, nangchethantha. Ajangthu jongsi kepador un-edetlo pulote nanglitum press meet hangra chethan dang je Jaipong Langhin constituency along council agari ke tang un-elo, netum poisa avelo punoi. Neli kipudam abangke lahenlo. Lasi nanglitum BJP asorkar Team Karbi Anglong pu kachipu, pini arni an Jaipong arat aphan develop piklo. BJP asorkar nangkelut pen ke Jaipong Salawor Langhin constituency along an sitame chikirla olo puke dak ke kachikirla theklongle. Lasi nanglitum therak tha Team Karbi Anglong atum kachipu.